Toe mai se patipati tele lenei afiafi. E manatua e le se aso faanoanoa le aso lenei, o le aso tatou te fiafia ma olioli ai. Ua feiloai atu foi le tuafafine ma lona matai. Ia, tulai ma le gatete, e tu foi ae lia, tautala foi ma le popole. O au e le i mafaufauina e sau fai se molimau. Talu ai ona o lea e live le mea. O le ala lea se i show atu ai la le box atu maloaga. Ia, o le mea lea, e lelei le Atua. Taimi uma. Jesus. Power. Ia. E le i amatalia se molimau. Ia, e ao ona faailo lou nei tagata faatauvaa. O au, o Agaseata, Felesi, Nofoalii, Tanuasa, Peto, Nofoalii, Laulii, Nofoalii, ma le matou fale uma. E faafetai i le Atua, faafetai muamua i le Atua, valaau le Atua ia Makerita, ua mafai ona ou toe vaai atu i au tama ia na matou nonofo faatasi. O le aso la lenei, kivi mai le faamanuiaga o le tausaga fou. Ae ua ou sau e fai se molimau, ia e tusa ai foi ma le tamaitai foi ia Makerita, ia e tauala foi i la matou aumalaga. O au o le taitai malaga, le matou malaga sa auai atu ai i Niu Sila i malaga faavaitaimi, ia, mai le tausaga e 2011, oi 2021, lea ua fa nei tausaga talu ona alu matou malaga, o ou alu ai ia Makerita. Mea muamua, o le ooga atu na i o i le ofisa o le MC o le vaega lea atu nei, leai ma se isi e mo'i a le vaega lenei atu nei a. E amata mai le falapoa fai nifo aulo, soo ifo ai ma le faafai malu lea, leaga o o kenge ia. Ia, aua ko ke pole le ua Makerita, ia, sa kau ke o kau ke pea le mauga o le vaiaso fou. O le uiga o le faamatalaga, o le fesoasoani sili, pei se fesoasoani mai le Alii. O Makerita, lea i aoaoga sa aoga i kolisi gata i primary school. O au foi sa gata ai foi kolisi o Samoa i le taimi o le matou vaitausaga. Ia, oo atu lea i o i le 2021 taumafai faatumu pepa foi o le konekarate. Tatou la lenei, uma le aoga i le 2014, 15, 16, 17 faigaluega i le malae vaalele, terminal cleaner. Uma tausaga e lua i ina i le terminal cleaner, become a receptionist. Samoa Airport Authority, talofa. E mea uli le kaka, lelei le laulau, tulou le afiafi. Ia, oo atu e faatumu pepa, tilotilo tatou nei sa tafao. Whapā as a team leader over there in the RSE in Aotearoa. Tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Now I become Ia, o se molimau puupuu lea. Leaga e faigata le alofa o Makerita. O Makerita, o lea e omai lau vaega faaigoa ia Mac, faaigoa ia ai ea. O lau igoa e faaigoa ai ia Rita. Ritz po o le CEO. Leaga o le CEO o le Fono Faavae. CEO o le Fono Faavae. O Rita, a alu atu le feau na uta i o ia i le afioga i le alii Minisita, e saofai i totonu taavale. Lesi, sau si ou tuagane, fai atu, aga se ata. Faaaoga mai le igoa na tano ai le faifeau nuau. Ia, ua alu Makerita, ia ou te iloa la le toe alu atu gauta Vine o le vaega lea e faifeau te, ae o le a amata ona ou vili ai e fai mai photocopy o au mea ia e leaga e faigata foi fonotaga faale-Malo e auai atu ai. Ia, Makerita, manuia lau malaga. Atonu te ua afio mai le afioga i le alii Minisita taeao pe a taliu mai le faigamalaga, tulituli mai ia toe sauniga foi a le tuafafine nei. Ae manuia tele lenei afiafi, manuia malaga Makerita, tofa soifua. See ya.